pequé, Dios mío, piedad, Señor, piedad. Si grandes son mis culpas, mayor es tu bondad. Si grandes son mis culpas, mayor es tu bondad. Por tu preciosa sangre, piedad, Señor, piedad. Si grandes son mis culpas, mayor es tu bondad. Si grandes son mis culpas, mayor es tu bondad. Por tu larga agonía, piedad, Señor, piedad. Si grandes son mis culpas, mayor es tu bondad. Si grandes son mis culpas, mayor es tu bondad. Por tu afligida madre, piedad, Señor, piedad. Si grandes son mis culpas, mayor es tu bondad. Si grandes son mis culpas, mayor es tu bondad. Yo te escupí el rostro, piedad, Señor, piedad. Si grandes son mis culpas, mayor es tu bondad. Si culpas, mayor es tu bondad. Yo te llevé a la muerte, piedad, Señor, piedad. Si grandes son mis culpas, mayor es tu bondad. Si grandes son mis culpas, mayor es tu líbrame de
Piedad, Señor, piedad. Si grandes son mis culpas, mayor es tu bondad. Si grandes son mis culpas, mayor es tu bondad. Dame una santa muerte, piedad, Señor, piedad. Si grandes son mis culpas, mayor es tu bondad. Si grandes son mis culpas, mayor es tu bondad. Santo Via Crucis basado en el diario de Santa María Faustina. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Oración preparatoria. Señor misericordioso, Maestro mío, deseo seguirte con fidelidad, deseo imitarte en mi vida cada vez más perfectamente. Por eso te ruego que a través de la meditación de tu pasión me concedas la gracia de comprender cada vez mejor los misterios de la vida espiritual. María, Madre de la Misericordia, siempre fiel a Cristo, guíame por las huellas de la dolorosa pasión de tu Hijo y alcánzame las gracias necesarias para que este Via Crucis sea fecundo en mi corazón. Primera estación. Jesús ante el Sanedrín. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús a Santa Faustina. No te extrañes si a veces sospechan de ti injustamente. Yo por amor a ti fui el primero en beber este cáliz de sufrimientos injustos. Cuando estaba ante Herodes he obtenido para ti la gracia de saber elevarte por encima del desprecio humano, de seguir fielmente mis pasos. Santa Faustina. Jesús, somos sensibles a las palabras y queremos responder de inmediato, sin reparar si es la voluntad de Dios que hablemos. El alma silenciosa es fuerte. Ninguna contrariedad le hará daño si persevera en el silencio. El alma silenciosa es capaz de la más profunda unión con Dios. Jesús misericordioso, ayúdame a que sepa aceptar cada juicio humano y no me dejes pronunciar nunca la sentencia de condena contra ti en mis prójimos. Señor, pequé, ten misericordia de mí. Segunda estación. Jesús carga la cruz. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús a Santa Faustina. No tengas miedo de los sufrimientos, yo estoy contigo. Cuanto más ames el sacrificio, tanto más puro está tu amor hacia mí. Santa Faustina. Oh Jesús, te doy gracias por las pequeñas cruces, por las contrariedades con las que tropiezan mis propósitos, por el peso de la vida comunitaria, por una mala interpretación de mis intenciones, por las humillaciones por parte de los demás, por el comportamiento áspero frente a mí,
por la salud débil y por el agotamiento de las fuerzas, por repudiar yo mi propia voluntad, por el anodadamiento de mi propio yo, por la falta de reconocimiento en todo, por los impedimentos hechos a todos mis planes. Jesús misericordioso, enséñame a apreciar las dificultades de la vida, la enfermedad, cada sufrimiento y con amor llevar esta cruz cotidiana. Señor, pequé, ten misericordia de mí. Tercera estación. Jesús cae bajo el peso de la cruz. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús a Santa Faustina. Las culpas involuntarias de las almas no retienen mi amor hacia ellas ni me impiden unirme a ellas. Sin embargo, las culpas, aunque sean las más pequeñas, pero voluntarias, frenan mis gracias y a tales almas no las puedo colmar de mis dones. Santa Faustina. Oh Jesús mío, soy tan propensa al mal y eso me obliga a vigilarme continuamente, pero nada me desalienta. Confío en la gracia de Dios que abunda donde la miseria es la más grande. Señor misericordioso, guárdame de cualquier infidelidad, aunque sea la más pequeña, pero voluntaria y consciente. Señor, pequé, ten misericordia de mí. Cuarta estación. Jesús encuentra a su madre. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús a Santa Faustina. Aunque todas las obras que surgen por mi voluntad están expuestas a grandes sufrimientos, sin embargo, considera si alguna de ellas estuvo expuesta a mayores dificultades que la obra directa mía, la obra de la redención. No debes preocuparte demasiado por las contrariedades. Santa Faustina. Vi a la Santísima Virgen que se acercó a mí y me dijo estas palabras: sé valiente, no tengas miedo de los obstáculos engañosos, sino contempla atentamente la pasión de mi Hijo y de este modo vencerás. María, Madre de la Misericordia, quédate conmigo siempre, sobre todo en el sufrimiento, así como estabas en la vía dolorosa de tu Hijo. Señor, pequé, ten misericordia de mí. Quinta estación. Simón Cireneo ayuda a Jesús a llevar la cruz. Jesús a Santa Faustina. Permito contrariedades para multiplicar méritos. Yo no recompenso por el resultado positivo, sino por la paciencia y el trabajo emprendido por mí. Santa Faustina. Oh Jesús mío, tú no das la recompensa por el resultado de la obra, sino por la voluntad sincera y el esfuerzo emprendido. Por lo tanto, estoy completamente tranquila, aunque todas mis iniciativas y mis esfuerzos quedarán frustrados y no serán realizados jamás. Si hago todo lo que está en mi poder, lo demás no es cosa mía, y por eso las más grandes tempestades no perturban la profundidad de mi paz. En mi conciencia reside la voluntad de Dios. Jesús, Señor mío, que cada pensamiento, cada palabra, cada actividad sean emprendidos solo por amor a ti, purifica mis intenciones. Señor, pequé, ten misericordia de mí.
Sexta estación. La Verónica limpia el rostro de Jesús. Jesús a Santa Faustina. Has de saber que cualquier cosa buena que hagas a cualquier alma, la acojo como si la hubieras hecho a mí mismo. Santa Faustina. Aprendo a ser buena de Jesús, de aquel que es la bondad misma, para que pueda ser llamada hija del Padre Celestial. Un gran amor sabe transformar las cosas pequeñas en cosas grandes, y solamente el amor da valor a nuestras acciones. Señor Jesús, Maestro mío, haz que mis ojos, mis manos, mi boca, mi corazón sean misericordiosos. Transfórmame en misericordia. Señor, pequé, ten misericordia de mí. Séptima estación. Jesús cae por segunda vez. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús a Santa Faustina. La causa de mis caídas está en que cuentas demasiado contigo misma y te apoyas muy poco en mí. Debes saber que por ti misma no puedes nada. No eres capaz de recibir ni siquiera mis gracias sin mi ayuda. Santa Faustina. Jesús, no me dejes sola. Tú sabes, Señor, lo débil que soy. Soy un abismo de miseria. Soy la nada misma. Por eso, ¿qué habrá de extraño si me dejaras sola y yo cayera? Por eso, tú, oh Jesús, tienes que estar continuamente conmigo, como la madre cerca de su niño débil y aún más. Que me apoye tu gracia, Señor, para que no caiga continuamente en los mismos errores, y si caigo, ayuda a que me levante y glorifique tu misericordia. Señor, pequé, ten misericordia de mí. Octava estación. Jesús consuela a las mujeres de Jerusalén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús a Santa Faustina. Oh, cuánto me agrada la fe viva. Deseo que haya en ustedes la fe en este momento. Santa Faustina. Te ruego ardientemente, Señor, que dejes reforzar mi fe para que en mi gris vida cotidiana no me guíe según las consideraciones humanas, sino según el Espíritu. Oh, cómo todo atrae al hombre hacia la tierra, pero una fe viva mantiene el alma en una esfera más alta y al amor propio le asigna el lugar que le corresponde, es decir, el último. Señor misericordioso, gracias por el santo bautismo y la gracia de la fe, vuelvo a llamar continuamente, Señor, creo, aumenta mi fe. Señor, pequé, ten misericordia de mí. Novena estación. Jesús cae por tercera vez. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús a Santa Faustina. Has de saber que el mayor obstáculo para la santidad es el desaliento y la inquietud injustificada que te quitan la posibilidad de ejercitarte en las virtudes. Yo estoy siempre dispuesto a perdonarte cada vez que me lo pidas, glorificas mi misericordia. Santa Faustina, oh Jesús mío, a pesar de tus gracias, siento y veo toda mi miseria. Comienzo el día luchando y lo termino luchando. En cuanto aparto una dificultad, en su lugar surgen 10 por superar, pero no me aflijo por ello,
porque sé muy bien que este es tiempo de la lucha y no de la paz. Señor misericordioso, te doy lo que es mi propiedad exclusiva, es decir, el pecado y la debilidad humana. Te ruego que mi miseria se ahogue en tu insondable misericordia. Señor, pequé, ten misericordia de mí. Décima estación. Jesús es despojado de sus vestiduras. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos que por tu santa cruz redimiste al mundo. Santa Faustina, Jesús se presentó delante de mí inesperadamente, despojado de las vestiduras, cubierto de llagas en todo el cuerpo, con los ojos llenos de sangre y de lágrimas, la cara desfigurada, cubierta de salivazos. De repente el Señor me dijo: la esposa debe asemejarse al esposo. Entendí estas palabras en profundidad. Aquí no hay lugar para ninguna duda. Mi semejanza a Jesús debe realizarse a través del sufrimiento y de la humildad. Jesús manso y humilde de corazón, haz de mí un corazón según tu corazón. Señor, pequé, ten misericordia de mí. Décima primera estación. Jesús es clavado en la cruz. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús a Santa Faustina, discípula mía, tengo un gran amor para aquellos que te hacen sufrir. Haz el bien a quienes te odian. Santa Faustina, oh Jesús mío, tú sabes qué esfuerzos son necesarios para tratar sinceramente y con sencillez con aquellos de los cuales nuestra naturaleza huye, o con los que nos hicieron sufrir, consciente o inconscientemente. Esto es imposible humanamente en tales momentos, más que en otras ocasiones trato de descubrirte a ti, Jesús, en aquellas personas, y por ti hago el bien para aquellos. Oh amor purísimo, reina totalmente en mi corazón y deja amar lo que supera la medida humana. Señor, pequé, ten misericordia de mí. Décima segunda estación. Jesús muere en la cruz. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús a Santa Faustina. Todo esto por la salvación de las almas. Reflexiona, hija mía, sobre lo que haces tú para su salvación. Santa Faustina. Entonces vi a Jesús clavado en la cruz. Después de estar Jesús colgado en ella, vi toda una multitud de almas crucificadas con Jesús, y vi la tercera muchedumbre de almas, y la segunda de ellas, la segunda infinidad de almas, no estaba clavada en la cruz, sino que las almas sostenían fuertemente la cruz en la mano. Mientras tanto, la tercera multitud de almas no estaba clavada ni sostenían la cruz fuertemente, sino que esas almas arrastraban la cruz detrás de sí y estaban descontentas. Entonces Jesús me dijo: ¿ves esas almas que se parecen a mí en el sufrimiento y en el desprecio? También se parecerán a mí en su gloria. Y aquellas que menos se asemejan a mí en el sufrimiento y en el desprecio serán menos semejantes también en mi gloria. Jesús, Salvador mío, escóndeme en el fondo de tu corazón para que, alimentada con tu gracia, pueda asemejarme a ti en el amor a la cruz y participar en tu gloria. Señor, pequé, ten misericordia de mí. Décima tercera estación. Jesús es bajado de la cruz. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús a Santa Faustina.
El alma más querida para mí es la que cree fuertemente en mi bondad y la que tiene confianza plenamente. Le ofrezco mi confianza y le doy todo lo que me pide. Santa Faustina, acudo a tu misericordia, Dios, compasivo, solo tú eres bondad. Aunque mi miseria es grande y mis ofensas muchas, confío en tu misericordia. Porque eres Dios de misericordia y desde tiempo inmemorial nunca se ha oído ni el cielo ni la tierra recuerdan que un alma confiada en tu misericordia haya quedado decepcionada. Jesús misericordioso, cada día multiplica en mí la confianza en tu misericordia, para que siempre y en todas partes dé testimonio de tu bondad y tu amor infinito. Señor, pequé, ten misericordia de mí. 14ª estación. Jesús es puesto en el sepulcro. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús a Santa Faustina. Aún no estás en la patria, así pues ve fortalecida con mi gracia y lucha por mi reino en las almas humanas y lucha como una hija real y recuerda que pronto pasarán los días del destierro, con ellos la oportunidad de adquirir méritos para el cielo. Espero de ti un gran número de almas que glorifique mi misericordia durante toda la eternidad. Santa Faustina, a cada alma que me has confiado, oh Jesús, procuraré ayudarla con la oración y el sacrificio, para que tu gracia pueda obrar en ella. Oh gran amante de las almas, oh Jesús mío, te agradezco por esta gran confianza, ya que te has dignado a confiar estas almas a nuestro cuidado. Haz, Señor misericordioso, que no perezca ni una sola alma de la que me has confiado. Señor, pequé, ten misericordia de mí. Oración final. Jesús mío, mi única esperanza, te agradezco este gran libro que has abierto delante de los ojos de mi alma. Este gran libro es tu pasión afrontada por amor hacia mí. De este libro he aprendido cómo amar a Dios y a las almas. En él están encerradas inagotables tesoros. Oh Jesús, qué pocas son las almas que te entienden en tu martirio de amor. Feliz el alma que ha entendido el amor del corazón de Jesús. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Perdona a tu pueblo, Señor. Perdona a tu pueblo, perdónale, Señor. Por tus profundas llagas crueles, por tus salivas y por tus hieles, perdónale, Señor. Perdona a tu pueblo, Señor. Perdona a tu pueblo, perdónale, Señor. Por las heridas de pies y manos, por los azotes tan inhumanos, perdónale, Señor. Perdona tu pueblo, Señor. Perdona tu pueblo, perdónale, Señor. Por
los tres clavos que te clavaron y las espinas que te punzaron, perdónale, Señor. Perdona a tu pueblo, Señor. Perdona a tu pueblo, perdónale, Señor. Por las tres horas de tu agonía, en que por madre diste a María, perdónale, Señor. Perdona a tu pueblo, Señor. Perdona a tu pueblo, perdónale, Señor. Por la abertura de tu costado, no estés eternamente enojado, perdónale, Señor. Perdona a tu pueblo, Señor. Perdona a tu pueblo, perdónale, Señor. Por tu poder y amor inefable, por tu misericordia entrañable, perdónale, Señor. Perdona a tu pueblo, Señor. Perdona a tu pueblo, perdónale, Señor.